éclairé, meublé, richement décoré, où je ne rencontre personne. Monsieur, délogeons prudemment. Il n'y fait pas bon. Je soupçonne, Quoi donc? que tout ceci n'est qu'un enchantement. Un enchantement, soit. Au milieu d'un orage, la nuit, dans un bois ténébreux, nous sommes encore trop heureux de trouver cet asile. Auriez-vous le courage d'y passer la nuit? Pourquoi non? Monsieur, prenez-y garde. Bon, qu'as-tu peur? Si quelqu'un dans ce palais habite, il nous y reçoit assez bien. Et si c'est un génie? Eh bien... Croyez-moi, partons au plus vite. L'orage va cesser, et déjà les vents s'apaisent, les voilà qui se taisent, bateaux sans balancer, sans balancer, sans balancer, sans balancer. Ce n'est plus rien, rien qu'un nuage dont le ciel se dégage. Ce n'est plus rien qu'un nuage, le ciel se dégage. Cela ne peut durer, le temps va s'éclairer. Oui, il est dans sa thèse, les voilà qui se taisent. Partons, partons sans balancer, partons, partons sans balancer, partons, partons sans balancer. Vos filles vont passer la nuit à vous attendre, la frayeur va les prendre. Pourquoi les délaisser? Ah, je dois les entendre, vous les aimez, amour si tendre. Pourquoi les délaisser? Pourquoi les délaisser? L'orage va cesser, déjà mes vents s'apaisent, les voilà qui se taisent. Partons sans balancer, sans balancer, sans balancer, sans balancer. Ce n'est plus rien, rien qu'un nuage dont le ciel se dégage. Ce n'est plus rien, rien qu'un nuage dont le ciel se dégage. Cela ne peut durer, le temps va s'éclairer. Oui, les vents s'apaisent, les voilà qui se taisent. Partons, partons sans balancer. Ah, voilà qu'ils se taisent. Oui, oui, les vents s'apaisent. Partons, partons sans balancer. Partons, partons sans balancer. Partons, partons sans balancer. Que dis-tu, l'orage redouble? Il a raison. Comment retrouver mon chemin? Je vous mènerai par la main. Nous sommes bien. Passons ici la nuit sans trouble. Sans trouble. Au point du jour, nous partirons demain. Le malheur rencontre-t-il? J'ai tout perdu, je ne crains rien. J'ai tout perdu, je ne crains rien. Et pourquoi serais-je timide? Pour moi, la vie était la mienne. Le malheur me rend intrépide, me rend intrépide. J'ai tout perdu, je ne crains rien. J'ai tout perdu, je ne crains rien. J'ai tout perdu.
Le malheur me rend intrépide, j'ai tout perdu, je ne crains rien, j'ai tout perdu, je ne crains rien. Et pour toi serais-je timide, pour moi ta vie est-elle bien? Le malheur me rend intrépide, j'ai tout perdu, je ne crains rien, pour moi la vie est-elle la mienne? J'ai tout perdu, je ne crains rien, pour moi la vie est-elle la mienne? Le malheur me rend intrépide, j'ai tout perdu, je ne crains rien, j'ai tout perdu, je ne crains rien. Jamais d'autre bien que la vie, je n'aime point à l'exposer. Allons, laisse-moi reposer, et dors, si tu le peux. Je n'en ai nulle envie. Dormir chez les esprits, et sans avoir soupé. Tiens, qu'est-ce? Monsieur, une table servie. Tu vois, de nos besoins, quelqu'un s'est occupé. Oui, quelqu'un? Mets-toi là. Vous mangerez? Oh, sans doute. Notre hôte est magnifique, il ne ménage rien. À ce seigneur-là, rien ne coûte. Il faut que j'en dise du bien, car il est là qui nous écoute. Voilà des mets fort délicats. Ah, si je l'osais, quel repas! Ose, crois-moi. Voyons. Quoi? Du vin? Du vin? Goûte. Pour celui-ci, je n'y tiens pas. Ta main tremble. Ah, monsieur, cette liqueur vermeille n'est peut-être qu'un poison lent. Mais n'importe, il est excellent. Et dussé-je en mourir, j'en boirai ma bouteille. Eh bien, comment te trouves-tu? De cet élixir, la vertu, petit à petit, me soulage. De fatigue et d'effroi, j'étais presque abattu. Mais je sens revenir ma force et mon courage. Encore un petit coup. Ah, le charmant breuvage. Les esprits dont on nous fait peur sont les meilleurs gens du monde. Voyez, comme ici tout abonde, quel bon souper, quelle liqueur, quel bon souper, et quelle liqueur. Voyez, comme ici tout abonde, quel bon souper, et quelle liqueur, quel bon souper, et quelle liqueur. On n'en parle que par en fille, moquons-nous de ces contes vains, moquons-nous de ces contes vains. Pour moi, j'en ai l'âme ravie, je ne veux plus d'autres voisins, avec eux je passe ma vie. S'ils ont toujours d'aussi bon vin, s'ils ont toujours d'aussi bon vin. Les esprits dont on nous fait peur sont les meilleurs gens du monde. Ah, les meilleurs gens. Ah, les meilleurs gens. Les esprits dont on nous fait peur sont les meilleurs gens du monde. Un lit pour le coup est un homme. Il ne craint rien. Oh, rien du tout. À présent, je vais faire un somme. Voyons quel temps il fait. J'aurais dormi debout.
je dors. Ali, je dors. Il faut partir, il faut partir. Quand j'ai bien vu, ne vous déplaise. Je veux dormir. Ali, je dors. Tu dormiras plus à ton aise quand nous serons rendus chez moi. On dort si bien sur une chaise. On est ici comme chez soi. Le temps est beau, j'en suis bien aise. Tu dormiras plus à ton aise. Je dormirai plus à ta chaise. On est ici comme chez soi. Tu dormiras, je dors si bien, plus à ton aise. Sur une chaise, tu seras, on est ici comme chez soi. On dort si bien, tu dormiras sur une chaise. Plus à ton aise, on est ici comme chez soi. Le jour se lève, qu'il se couche. Ali, sans toi, je morirai. Partez sans moi. Partez sans moi, je vous suivrai. Partez sans moi, je vous suivrai. Je vous suivrai. Et si quelque bête farouche vient t'attaquer, je n'ai pas peur. Je n'ai pas peur, le vin m'a donné du cœur. Seul ton vin m'a donné du cœur. Tu dormiras plus à ton aise. On dormira plus à ton aise. Qu'on est ici comme chez soi. Tu dormiras, je dors si bien à ton aise. Sur une chaise, on est ici comme chez soi. Ali, je dors si bien, tu dormiras sur cette chaise. Plus à ton aise, qu'on est ici comme chez moi. On est ici comme chez moi. allons, ma famille m'attend. Lève-toi, je l'ordonne, et partons à l'instant. Ah, laissez-moi du moins prendre encore une dose. Je veux, en quittant ce beau lieu, avoir de ce prodige un témoin qui dépose. Ma petite Zémire, en me disant adieu, ne m'a demandé qu'une rose. Je vais de ce rosier en cueillir une. Voilà! Tiens! Que vois-je? Que fais-tu là? Et pourquoi me prendre mes roses? Pardon, je ne voyais aucun mal à cela. Et libéral en toute chose, je ne te croyais point jaloux de ces fleurs-là. Téméraire, ingrat, je te donne l'asile, un bon souper, le meilleur vin que j'ai. Et tu veux que je te pardonne de me voler mes fleurs? Tu vas mourir! Tu peux disposer de ma vie. Je ne la plains ni ne défends des jours si peu dignes d'envie. Je n'ai regret qu'à mes enfants. De 3 filles, dit-on, le destin t'a fait perdre. Hélas, ce qui me désespère, c'est de les laisser sans appui. Ah! Vous auriez pitié de lui, si vous saviez combien ces 3 filles sont belles. Je viens d'Ormus. J'allais y savoir des nouvelles d'un vaisseau, mon dernier espoir. Mes filles, croyant me revoir dans l'opulence, l'une d'elles, à mon départ, me demanda des rubans, l'autre des dentelles. Mais la plus jeune leur céda toutes ces riches bagatelles. Et d'un air tendre et caressant, elle me dit en m'embrassant, « Je ne veux qu'une rose. »
malheur. Cachez-lui bien que cette rose est la cause de mon malheur. Est la cause de mon malheur. J'ai l'âme assez compatissante pour me laisser fléchir. Mais il faut que pour toi, l'une de tes filles consente à venir se donner à moi. Ciel, te livrer ma fille. Il faut me le promettre, ou sur l'heure. Il est le plus fort et c'est à nous de nous soumettre. Cruel, pour une fleur. Et sais-tu si mon sort ne tient pas à ces fleurs qu'un charme a fait éclore? Non, j'aime mieux mourir que d'exposer leur jour. Mais je veux les revoir, les embrasser encore. Eh bien, Promettez-lui toujours. Malgré le sort qui nous menace, j'en donne ma parole et je te la tiendrai. Une d'elles prendra ma place, ou moi-même je reviendrai. voilà qui nous réconcilie. Garde cette fleur. Quoi? Garde-la, je le veux. Et qu'elle soit pour tous les deux le garant mutuel de la foi qui nous lie. Je vois trop quelle est ta puissance pour oser manquer à ma foi. Prends-y bien garde, allons 3 mois. Je vais t'abréger le voyage, et dans l'instant même, un nuage va te porter d'ici chez toi. Un nuage? Ah, permettez. Quoi? Que je m'en aille à pied. Pourquoi donc? Mon usage n'est point d'aller sur un nuage. Aimerais-tu mieux un dragon? Oh non! Pour aller de la sorte, je n'ai pas la tête assez forte. Eh bien, tu peux attendre ici ton maître. Oh non! Le nuage d'abord m'a fait peur.
Mais n'importe. Puisque mon maître y va, j'y puis aller aussi. Va donc. Si pourtant... Point de si. Ah donc, que le diable m'emporte, pourvu que ce soit loin d'ici.
Bonjour, mes enfants. Quelle joie nous cause votre heureux retour. Le ciel vous rend à notre amour. Il permet que je vous revoie. Avez-vous fait un bon voyage? Revenez-vous bien riche? Hélas, tout a péri. Tout a péri? Dans la misère, nous voilà retombés. Mon père, vous n'en serez que plus chéri. Mes enfants, vous pleurez. Et toi, tu me consoles. Vous-même, vous comptiez si peu sur des espérances frivoles. Nous en avons encore assez. De votre aveu, pour être heureux, il faut si peu de choses. L'oiseau des bois comme nous est sans bien. Le jour il chante et la nuit il repose. Il n'a qu'un nid. Que lui manque-t-il? Rien. N'est-il pas vrai, mes sœurs, qu'un père qui nous aime nous tient lieu de richesse et suffit à nos vœux? Oui, ma sœur, hélas, oui. Nous pensons tout de même. Ne soyez donc plus malheureux. La pauvre enfant, qu'elle est touchante. Sa raison, sa bonté, sa tendresse m'enchantent. Je me suis souvenu de toi. Pour vous deux, je n'ai pu vous en savoir la cause. Vous êtes trop bon. Plaignez-moi. Toi, Émir, tu n'as demandé qu'une rose. La voilà. Vous me ravissez. Oui, qu'elle te soit chère. Elle me coûte assez. Vous avez, mes enfants, veillé toute la nuit. J'ai besoin de repos moi-même. Allez et laissez-moi. Ciel, où m'as-tu réduit? Comme il est affligé. Va-t'en. Non, je vous aime plus que ma fille, et je ne puis. Laisse, dans l'état où je suis, laisse-moi. D'où vous vient cette douleur extrême? Que lui dirais-je? Va, ce n'est rien. Mon père! Allons, laisse. Va reposer, te dis-je. Non, je le suis. Je veux savoir ce qui l'afflige. Sa tristesse me fait trembler. Ali, mon cher Ali, dis-moi ce qu'a mon père. Son silence me désespère. Il mêle à ses embrassements des soupirs, des gémissements qui remplissent mon cœur des plus vives alarmes. Allons-en. Quoi? Tu me fuis? Oh, moi, je ne sais pas résister à des larmes. Cher Ali, prends pitié de l'état où je suis. Daigne me confier les peines de ton maître. Je les adoucirai peut-être. Je les calmerai si je puis. L'aimable enfant. Quel dommage d'être mangé à son âge. Il n'en ferait qu'un repas. Que dis-tu là? Non, je gage qu'il ne la mangerait pas. Écoutez, il est sûr que sans votre assistance, votre malheureux père est un homme perdu. Mon père? Il m'a bien défendu de vous en faire confidence. Mais il ne s'agit pas ici de reculer, ni de vous rien dissimuler. Cette nuit, dans un bois, je crois l'entendre. Oui, c'est lui-même. Allez m'attendre. Ah, tu m'en as trop dit pour ne pas achever. Venez, je vais vous raconter. Je suis si troublé. Du poids de ma douleur, je me sens accablé.
Est-ce au milieu des écueils de votre âge? Veille sur vous le ciel. Jouissez en ce lieu des douceurs d'une vie obscure, honnête et sage. Aimez-vous, aimez-moi. Je vous embrasse. Adieu. Me voilà plus tranquille. Il faut que je dépose cette lettre en main sûre à Ali. Mais il repose. Ce soir, avant que de partir, il suffira que je la laisse. Je suis abattu de faiblesse. Et je sens malgré moi mes yeux s'appesantir.
m'attendrai, je suis rendu. C'est mon fantasme. Je m'attendrai, je suis rendu. Je m'attendrai, je m'attendrai, je m'attendrai. Je m'attendrai, je suis rendu. Je m'attendrai, je suis rendu. Ah, Dieu cruel, abrège ma vie ou ma peine. Tu m'avais donné la beauté, ou ce dont je fus trop flatté. Mais hélas, est-ce un crime à mériter ta haine? Qu'exige de moi ta rigueur? Sous ces traits, tu veux que l'on m'aime, et le charme est détruit, si malgré ma laideur, je puis toucher un jeune cœur. Mais peux-tu l'espérer toi-même? Pour commander aux éléments, tu m'as bien donné ta puissance, mais les cœurs ne sont pas sous ton obéissance. L'amour est au-dessus de tes enchantements.
a-t-il la rigueur de m'obéir? Pour moi, c'est un nouveau malheur s'il fait ce que je lui demande. J'aimerais, mais puis-je à mon tour me faire aimer par la contrainte? La haine obéit à la crainte, l'amour n'obéit qu'à l'amour. Que vois-je? Une jeune personne qui s'avance vers ce palais. Je reconnais son guide. Oui, c'est lui. Si j'allais au-devant d'elle, non, je brûle, je frissonne. Cachons-nous, tâchons de savoir à quel plaisir elle est sensible, et que son cœur, s'il est possible, se rassure avant de me voir. Il est donc bien hideux, bien effroyable. Non! Tu me l'as dit. Moi, Dieu m'en garde. On le croirait d'abord, mais plus on le regarde, il a l'air noble, il est bien fait, dans sa façon. Je n'ai pas trop vu son visage, mais il est jeune, il est galant. On a toujours assez de quoi plaire à son âge. Du reste, il est riche, opulent. Ah, il aime le bon vin. C'est d'un heureux présage, car toujours un buveur a le cœur excellent. Mais surtout, soyez mon appui, et de me dévorer s'il avait quelque envie. Dites-lui que j'aime la vie, et faites bien valoir ce que j'ai fait pour lui. Sera-t-il longtemps invisible? Oh non! Dans son palais, tout semble si paisible. Quel éclat, cher ami, quelle richesse extrême. C'est dans son
Eh bien, quelle peur est la mienne! Mon père n'est plus en danger. Je ne crains plus que pour moi-même. Le ciel protégera l'innocence qu'il aime. J'ai rempli mon devoir et mon sort peut changer. Oh, ciel! De ma laideur est faite inévitable. Zémir, ah, revenez de ce mortel effroi. Je parais à vos yeux un monstre épouvantable, d'un pouvoir ennemi, tel est l'injuste loi. Mais hélas, je vous ai trait. S'il vous était possible de lire dans mon cœur, il est tendre et sensible. Ne me regardez pas, Zémir. Écoutez-moi. Tous mes sens sont glacés. À peine je respire. Et quelle frayeur vous inspire le déplorable Azor, tremblante à vos genoux. Ah, je me meurs! Éloignez-vous si vous ne voulez que j'expire. Vivez! C'est à moi d'expirer si vous refusez de m'entendre. Comme il a l'air craintif. Quelle voix douce et tendre. N'allez-vous pas me dévorer? Qui? Moi? Je veux passer ma vie à vous plaire, à vous adorer. De vous faire aucun mal, je n'eus jamais l'envie. Je commence à me rassurer.
charmant langage. Non, cette voix-là sûrement n'annonce pas un cœur sauvage, et sa laideur, sans doute, est un enchantement. Je suis donc bien épouvantable. Mais vous n'êtes pas beau? Vous me haïssez. Non, quand on n'est pas méchant, on n'est point haïssable. Et si j'ai sous ces traits un cœur sensible et bon? Je vous plaindrai. Zémire, il est trop véritable, plaignez-moi. L'on ne peut avoir sous des traits plus hideux un naturel plus tendre. Hélas, j'oublie à vous entendre la peur que j'avais à vous voir. Oui, Zémire, vous êtes reine de ce palais de mon cœur. Parlez, commandez en vainqueur. Ici, tout reconnaît votre loi souveraine. Ici, mille innocents plaisirs charmeront votre solitude. Vous avez des talents et vous aimez l'étude. Voilà de quoi sans cesse occuper vos loisirs. Les beaux-arts, la riche nature, des jardins émaillés des plus vives couleurs, les oiseaux, les fleurs. Ah, les fleurs! Ah, Zémire. À vous voir, j'accoutume mes yeux. Eh bien, commencez donc à vous plaire en ces lieux. Vous chantez, je le sais, vous chantez à merveille. En parlant, votre voix touche, émeut tous mes sens. Ah, quel charme pour mon oreille d'entendre éclater vos accents. Si vous désirez que je chante, je chanterai. Quelle bonté touchante. Ne puis-je au moins les adoucir? Vous le pouvez. Comment? Parlez. Que faut-il faire? Me laisser voir encore, et mes sœurs, et mon père. Autant que je le puis, je vais vous obéir. Et vous m'en punirez, peut-être. Dans un tableau magique, ils vont ici paraître. Mais, si vous approchez, tout va s'évanouir.
Vous-même avez détruit le char. L'état de mon père m'alarme. Laissez-moi l'aller voir. Qu'ai-je fait? Il languit, il s'afflige, il se désespère. Ah, laissez-vous toucher par les larmes d'un père. Bon, cessez, gémir, cessez. Je vous aime. Je meurs si vous m'êtes ravi. Pour rassurer mon père et lui rendre la vie, 1 heure, un moment, c'est assez. Ah, quel est sur moi votre empire? Allez, allez le voir, ce père tant aimé. Rassurez son cœur alarmé. Dites-lui que pour vous, que par vous je respire. Je vous suis soumis, que vous m'avez charmé. Mes émirs, je vous conjure de revenir. Je vous le jure. Regardez le soleil près d'achever son tour. Si je le vois coucher avant votre retour, dès ce moment je désespère. Je finis mon malheureux sort, et vous direz à votre père, il n'est plus, j'ai causé sa mort. Quel malheur est le mien. Ah, monsieur, Est-ce encore? dans l'air, Eh bien, dans l'air. j'ai vu, Quoi? je l'ignore. J'en suis encore tremblant, c'est comme un charbonnement, c'est comme un charbonnement, ou bien c'est un nuage. Non, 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 c'est comme un char brûlant, volant sur un nuage. Je l'ai bien vu, j'en suis transi, j'ai peur qu'il ne descende ici. Je l'ai bien vu, j'ai peur qu'il ne descende ici. J'ai peur qu'il ne descende ici. J'ai peur qu'il ne descende ici. À l'équipage sont attelés de beaux serpents ailés. Leur gueule béante n'ai-je pas vu les dents? Leurs prunelles brûlantes sont de charbons ardents, sont de charbons ardents, sont de charbons ardents.
tremblant, c'est comme un char volant, ou bien c'est un nuage, oui, oui, c'est un nuage. Non, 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 c'est comme un char brûlant, volant sur un nuage. Je l'ai bien vu, j'en suis transi. J'ai peur qu'il ne descende ici. J'ai peur qu'il ne descende ici. Je suis encore tremblant, c'est comme un char volant. Non, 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 c'est comme un char brûlant. Oui, c'est un char brûlant. Et c'est un nuage, oui, c'est un nuage. C'est un nuage. Ou bien peut-être ce n'est rien. Quand on a peur, on n'y voit pas si bien. Ou bien peut-être ce n'est rien. Quand on a peur, on n'y voit pas si bien. On n'y voit pas si bien. On n'y voit pas si bien. Et que me fait à moi ce char ou ce nuage? Oh, rien, mais c'est encore là quelqu'un de ces messieurs-là qui, pour son plaisir, voyage. Voilà ma sœur. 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 Mon père. Ah, ma fille, est-ce toi? Est-ce bien toi que je revois? C'est un sort. C'est lui qui m'envoie. Il permet que je vous revoie. Il n'a pu me le refuser. Je n'ai qu'un moment. Je l'emploie, mon père, à vous désabuser. Cessez de gémir et de craindre. Avec lui, je suis moins à plaindre. Oui, bien moins que vous ne croyez. Il a pour moi, vous le voyez, les soins les plus touchants, l'amitié la plus tendre. Il se prive de moi, c'est un pénible effort, et je sens tous les maux qu'il éprouve à m'attendre. Quoi? Si je différais, je causerais sa mort. Ne vous affligez plus, mon père, sur mon sort. Je suis heureuse. Adieu. Ciel, que viens-je d'entendre, ma fille? Tu veux me quitter? J'ai promis, il m'attend, et je dois m'acquitter. Daignez m'entendre, et soyez juge. Seul, sans appui, sans refuge, il me tenait dans son pouvoir. J'ai désiré de vous revoir, il l'a permis. C'est peu. Vous allez voir s'il m'aime. Il me rend libre. Il veut lui-même que de moi seul ici dépend de mon destin. Il mourra si je l'abandonne. Et j'en ai le pouvoir. C'est lui qui me le donne. S'expose à tout sans alarme. Je tremble, quelle arme, quelle arme, je tremble, quelle arme, opposée à son pouvoir. Mes pleurs, mes cris, sous les armes que t'oppose à son pouvoir. Mes pleurs, mes cris, sous les armes que t'oppose à son pouvoir. Je suis père. Je suis père. Et ma fille m'est plus chère que la lumière du jour.
viens pas. J'ai tout perdu. Que fais-je au monde? Zénir m'abandonne. Elle ne veut montrer pas. Toi, Zénir, que j'adore, tu m'as tant manqué de fois, tu m'as tant manqué de fois. Et pourquoi vivrais-je encore? Je n'aspire que l'effroi. Toi, Zénir, que j'adore, dans ton désespoir extrême, et je voulais me venger, et je voulais me venger. Qui moi punir ce que j'aime, c'est un crime insondé, c'est un crime insondé. Moi punir ce que j'aime, c'est un crime insondé, c'est un crime insondé, c'est un crime insondé, c'est un crime insondé. Mon sort s'accomplit, je succombe. Cette grotte sera ma tombe. J'ai trop souffrir. Il faut mourir. Oh,
Azur d'Azor, le ciel vous rend plus belle encore. Qui? Vous, Azor? Est-il croyable? Oui, je suis ce monstre effroyable que malgré sa laideur, vous n'avez point haï. Mais vous rompez le charme, il est évanoui. C'est vous qui me rendez à mon peuple, à moi-même.